Rice. Yun. Good morning, church. Amen. May usa gihapon. Maupay ba it iyo morning? Amen. Paluya man. Good morning, SFCA. Amen. Let's praise God, ano? Yana, let's give God a clap of praise. Yun, makusog nga palakpakan bugto para ha aton buhi nga Dios. And right now, ano, last week, ginpag-iristoryahan naton our last midweek service. Unta diri kamo masumo. And I hope nga nagpabilin ha iyo an word han last midweek. So, nahinunumduman pa ba niyo an aton mga key points kon paano magkakamay-ada hin certain or sure hope? Di ba? Hin-o dinhi an nakanhi han Wednesday? Amen. Kay kon nakanhi ka bugto, hala ka, connected an aton topic yana nga Sunday. So, ano, ig-kuan naton, ig-ano man, igbalik naton, hello, an aton mga key points last midweek about adto hin hope. So, yana ba, aada pa ito nga hope ha iyo? Amen. Aada pa ba? Okay, ano iton aton first point, bugto? Naalala pa ba? Amen. First, balitaw. So, an last midweek, ano, we talked about hope. And today, bugto, an aton passage connected la han yana nga topic. Pero yana, we will talk about faith. Di ba, nayakan kita, diri pwede magbulag an hope ngan faith. Ngan diri kita ma-stop la ha hope. Diri kita ma-stop ha pag-awaken la han aton hope. Kailangan ig-act naton an aton faith. Ngan kon ready na kamo, an akon po theme is entitled Faith That Works. Ha John 11 verses 32 to 45. Pero before kita kumada ha passage, kadugtong la ini han aton first verses han last Wednesday. Kamo ba bugto, naka-experience na kamo nga may-ada kamo nakatapo ha gawas nga diri niyo kilala? I mean, gin-approach ka niya nga nakilala hiya imo, pero ikaw, diri mo hiya ma-recognize. Di ba? I've experienced this, ano, ha Yabong, ambot kon nakilala kamo kan Sheila. Nag-church ito hiya before. So, ini hi Sheila, ano, nag-donate ini hiya dugo ha Yabong. Tas, familiar ko talaga hiya, pero waray ako nag-approach ha iya, kay diri ako liwat ako nagkuha hin dugo iya. So, nasiring man an akon ka-workmate, siring, "Kay, kilala ka man kuno adto nga aton donor, diri mo man kuno gin-aasi." Siring niya ako na. Tapos, gindaog ko ito hiya. Tas, ginre-recall ko talaga kon ngain ko hiya nakita, pero familiar talaga ito hiya. And that's the time sumiring hiya, "Ate, ha SFCA." Amen. And naalala ko na hiya. So, ambot kon nakilala kamo kan Sheila, pero na-recognize ko hiya nga dinhi ko ngay-an hiya church nakita. Amen. Ambot ay nadala hiya. So, may-ada ba kamo sugad hito nga experience nga, "Uy, ako ngay-an hi sugad ini. Diri mo na ba ako kilala?" Tas pag ginyakan ngani niya, "Ako an imo friend in high school, ako an imo classmate in elementary." Tas dida nare-recall ha imo nga, "Ay, oo ngay-an, kilala mo ngay-an hiya." I want you, bugto, balik kita han usa nga story ha Bible, an time nga na-resurrect na hi Jesus, ano. Nare-remember niyo an story ni Mary Magdalene, ano, nga kumadto hiya ha tomb. Grabe niya love talaga kan Jesus. Kumadto hiya ha tomb. And then, nakita niya nga naka-roll na, roll, oh. Di ba, waray na an stone? So, kumadto hiya kan Peter ngan kan John, ginyakan niya nga may nag-abre han tomb ni Jesus. So, pagkadto ni Peter ngan John, nakita talaga nira nga empty na an tomb. Pero an ginhimo ni Mary, bugto, nakadto la hiya han gawas nga nag-weep hiya. Then that's the time, ano, dumaop hi Jesus ha iya nga nagpakiana, "Mary, hin-o ito nga imo ginbibiling? Hin-o ito nga imo gintitinangisan?" Tas, waray niya ka-recognize kon hin-o an iya aada ha atubangan. Nayakan pa ngani kasabot niya, asya ito an gardener. Nayakan niya kon ginkuha kuno niyo an iya lawas, ako na kuno mismo an makuha ibalik la ha iya. So, now, pugto, the same as true, hano, sometimes may mga nakakatapo kita nga out of context. Pwede man, diri naton kira nare-recognize. Or for example, ini kan Mary nga part. Siguro waray niya ka-recognize kasi focus hiya an pain nga iya naaabat hito nga moment. Waray niya ka-recognize hi Jesus. Pwede man gihapon, nagpipinanmiling hiya hin iba nga lugar kun hain hi Jesus. Kaya waray niya ka-point out kun hin-o an aada iya atubangan. Or pwede gihapon, hano, nga diri naton nare-recognize an usa nga tawo. Kasi diri same an aton gini-expect ha ira kun hain dapat hira. Say, for example, hi Mary busy hiya bugto kun hain hi Jesus kay empty na an tomb. Para iya, para ma-recognize mo nga hi Jesus ito, dapat aadto hiya ha sulod han tomb. Kaya lang waray na. Aada na iya atubangan, kaistorya na niya. So sometimes, ano, an aton ngay-an ginpipinamiling kaatubang na naton. Sometimes an imo ginkikinita, sapit mo na ngay-an. Yana. Daw kita daw tim sapit, bangin hiya na. Hain dida. Di ba may mga sugad ito nga instances bugto, hano? Nga nagpipinanmiling kita ha usa nga lugar, kasi didto naton gini-expect nga didto hiya maya aagian. Pero diri ngay-an sugad. Sometimes we are out of context. So same, han nahinabo akon, an waray ko ka-recognize si Sheila. Kay diri ko maaram nga taga-Yabo ngay-an hiya. So now, bugto, each experience of suffering and trial, natuod ba kamo that ought to increase our faith? An imo na suffering, an imo trial yana, ought ito hiya to increase your faith. Ngan kun diri ka pa ito natuod, bugto, asya iton aton pag-iristoryahan yana nga aga. So, Jesus had sent a promise, ano, to the two sisters. Kun maaalala naton an aton passage, nag-send hi Lord word kanda Mary and Martha nga an sickness ni Lazarus diri hiya maabot ha death. Amen ba? Amen. So, an pag-send ito ni Lord nga promise ha two sisters, ini dinhi nga aton passage, kikitaon naton kun paano nira, or igdi-discover na ni Lord kun paano nira gin-receive ini nga promise. Di ba? Paano hira mag-react? Paano an ira response han promise nga ginpadara ni Lord ha ira nga an sickness han ira bugto diri maabot ha death? Kaya yana aton message, bugto. Makikita naton that upon arriving in Bethany, an una nga dumaop kan Jesus hi Martha. Ngan pagdaop niya kan Martha, bugto, kun hi Martha dumaop hiya or dumalagan na hiya pakadto kan Jesus, hi Mary stayed at home. So, hi Mary la an nagkamay-ada, hi Martha la an may-ada conversation kan Jesus hito nga time na iya pag-abot. And that time, hano, na-amaze ako an response ni Martha kay nasiring niya kan Lord in verse 22 that, "I know that even now, God will give you whatever you ask." Now, bagat medyo na-delay hi Lord, pero natuod, aada an faith ha iya nga na-remain an iya faith and hope ngada kan Jesus. Martha was quick to affirm her faith. And Jesus responded to that faith. May gin-send, bugto, nga promise hi Lord ha ira. And right now, tungod nakita ni Jesus kan Martha nga, ay, may nasasaling pa nga faith ha iya, Jesus responded to that faith by another, bugto, promising her that Lazarus would rise again. Kasi that time, namatay na talaga hi Lazarus. So, another promise na liwat nga ginyakan, gin-assure ni Lord kan Mary, kan Martha, that Lazarus would rise again. Ngan nasiring hi Martha, bugto, "Yes, Lord." Di ba? An gintutukoy kasi ni Martha, bugto, is the future resurrection. Ngan waray hi Lord nag-interrupt. But nayakan ni Lord, "I am the resurrection and the life." So, ano daw la an may nanabo hini nga story? Ha aton passage, bugto, according in Hebrews 11:6, "And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Kay ano, bugto, importante nga magkamay-ada kita hin faith. But take note, kun last Wednesday, bugto, an gin-tackle naton is not the expectant faith, hope. It's not about the wishful hope, but certain hope. An yana nga aga, bugto, an igta-tackle naton is not false faith, but real and true faith. Na ano didi ha Hebrews 11:6? And without faith, it is impossible to please God. Nalilipay hi Lord, bugto, ha aton kun ginpapagamit naton an aton mga talents pakada ha iya. Nalilipay hi Lord kun nag-a-attend ka hin cell group, kun naani ka yana ha church, pero maaram ka ba nga mas nalilipay hi Lord kun natakod ka ha iya? Pwede naton magpagamit an aton gifts and talents ngada kan Lord, pero diri tanan natapod ha iya. Kay naano hi Lord, without, nasiring ha Hebrews, without faith, it is impossible to please God. If you want to please the Lord, have faith. Now, true faith, bugto, that pleases God is based on things that aren't visible. Paano ka magkakamay-ada hin true faith? Bugto, diri hiya napo-prove ha mga circumstances nga nakikita mo la, ha mga evidences nga maaram ka, because true faith is based on things that aren't visible. Kun diri mo nakikita, kun diri mo nakakaptan, kun diri ka maaram kun ngain ka tipakadto, pero napadayon ka la gihapon, that's faith. And I know tanan kita, bugto, may-ada kita ito ginpapag-agihan nga diri kita maaram kun ano an magiging outcome hini. But take note that our job is a process. God's job is an outcome. Now, ha aton passage, bugto, tungod nga halaba hiya, video na la an aton kitaon. So, adi an short video. A man named Lazarus, who lived in Bethany, became sick. Bethany was the town where Mary and her sister Martha lived. This Mary was the one who poured the perfume on the Lord's feet and wiped them with her hair. It was her brother, Lazarus, who was sick. The sisters sent Jesus the message, "Lord, your dear friend is sick." When Jesus heard it, he said, "The final result of this sickness will not be the death of Lazarus. This has happened in order to bring glory to God, and it will be the means by which the Son of God will receive glory." Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Yet when he received the news that Lazarus was sick, he stayed where he was for two more days. Then he said to his disciples, "Let us go back to Judea." "Teacher, just a short time ago the people there wanted to stone you, and are you planning to go back?" A day has 12 hours, doesn't it? So those who walk in broad daylight do not stumble, for they see the light of this world. But if they walk during the night, they stumble, because they have no light. Our friend Lazarus has fallen asleep, but I will go and wake him up. If he is asleep, Lord, he will get well. Jesus meant that Lazarus had died, but they thought he meant natural sleep, so Jesus told them plainly, "Lazarus is dead. But for your sake, I am glad that I was not with him, so that you will believe. Let us go to him." Thomas, called the Twin, said to his fellow disciples, "Let us all go along with the teacher, so that we may die with him." When Jesus arrived, he found that Lazarus had been buried four days before. Then Bethany was less than 2 miles from Jerusalem, and many Judeans had come to see Martha and Mary to comfort them about their brother's death. When Martha heard that Jesus was coming, she went out to meet him, but Mary stayed in the house. If you had been here, Lord, my brother would not have died. But I know that even now, God will give you whatever you ask him for. Your brother will rise to life. I know that he will rise to life on the last day. I am the resurrection and the life. Those who believe in me will live, even though they die. And those who live and believe in me will never die. Do you believe this? Yes, Lord. I do believe that you are the Messiah, the Son of God, who is to come into the world. After Martha said this, she went back and called her sister Mary privately. The teacher is here and is asking for you. When Mary heard this, she got up and hurried out to meet him. Jesus had not yet arrived in the village, but was still in the place where Martha had met him. The people who were in the house with Mary, comforting her, followed her when they saw her get up and hurry out. They thought that she was going to the grave to weep there. Mary arrived where Jesus was, and as soon as she saw him, she fell at his feet. Lord, if you had been here, my brother would not have died. Jesus saw her weeping, and he saw how the people with her were weeping also. His heart was touched, and he was deeply moved. Where have you buried him? Come and see, Lord. Jesus wept. "See how much he loved him," the people said. But some of them said, "He gave sight to the blind man, didn't he? Could he not have kept Lazarus from dying?" Deeply moved once more, Jesus went to the tomb, which was a cave with a stone placed at the entrance. Take the stone away. There will be a bad smell, Lord. He has been buried 4 days. Didn't I tell you that you would see God's glory if you believed? They took the stone away. Jesus looked up. I thank you, Father, that you listen to me. I know that you always listen to me. But I say this for the sake of the people here, so that they will believe that you sent me. After he had said this, he called out in a loud voice, "Lazarus, come out!" He came out. his hands and feet wrapped in grave clothes, and with a cloth round his face. Untie him and let him go. Many of the people who had come to visit Mary saw what Jesus did, and they believed in him. Movie trip. Okay, so halaba talaga niya nga story, ano? Pero grabe ini nga bugto nga message nga pwede naton makuha, nga something na diri naton talaga mangangalimtan. Kun basahon niyo yung whole chapter of John 11, ba, halos tanan talaga ito nga kuan about ang mga verses about kan Lazarus, about his death and resurrection. Again, now, bugto, let's start with our first. Amen. Okay, another, ano, an aton topic last midweek. Okay, an aton third, three points about certain hope. First, God's word is trustworthy. Second, God's delay is not denial. And lastly, God's purpose is for His glory to be displayed. And yana, faith naman an aton pag-iiristoryahan. Now, in John 11, chapter 32, nayakan didi, "When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, 'Lord, if you had been here, my brother would not have died.'" So, an response bugto ni Mary, imagine, an time nga umabot hi Jesus sa Bethany, an una nga dumaop iya hi Martha. Mary stayed at home. And didi nga part, after the conversation of Jesus and Martha, ginkadto ni Martha hi Mary nga ginyakan nga ginbibilingka ni Jesus. And that's the time when Mary arose to go to meet Jesus, na-misunderstood han iya mga sangkay kun tipakain hiya. Kay an ira ginhimo bugto, sumunod hira kan Mary. Now, Mary's greeting to Jesus is may pagkakaparehas hano kan Martha. An nayakan that, "Lord, if you had been here, my brother would not have died." Siguro han namatay hi Lazarus na waray pa aabot ni hi Jesus, asya ini an ira pagpipinagkaistoryahan. Di ba hi Jesus gin-heal niya an blind man? Di ba hi Jesus sugad ini an ginhimo? Pero an aton bugto namatay kay na-delay hiya. Kaya sugad ito bugto kabug-at an iya words, "Lord, if you had been here, unta waray namatay an akon bugto." May mga what ifs ba kamo bugto ha iyo life? Siguro ako, an akon mga what if, siguro kun gin-pursue ko an akon career, hain na daw la ako yana. Successful na la. Mga sugad ba hito? Kamo ba may mga what ifs kamo? Ba, unta kun, an what if kasi bugto is, nahinabo na kasi hiya. For example, here, namatay na hi Lazarus. Pero, Lord, kun naanhi ka la, if nakanhi ka adto nga time, diri unta ini ma-end ha death. There is something bugto about our what ifs. Healthy kaya hiya? Kasi nahinabo na, tas gusto mo pa mautro. Gusto mo i-change unta an nahinabo para mag-iba an outcome. But kanina nasiring kita, our part is to go han process. Part ni Lord an magiging outcome naton. So, an aton mga what ifs bugto, it's something nga ginki-kill niya or gindi-destroy or ginsi-steal an aton energy. Kasi magpipinanhunahuna ka, an mga butang nga gusto magbag-ohon para magin iba an resulta, pero nahinabo na hiya. Karuyag sidngon, our what ifs bugto not only zaps or kills our energy, it also indicates a lack of trust in God's wise and loving control over our affairs. Kay ano ka mag-what if bugto kun nahinabo na ito hiya? It indicates a lack of trust kan Lord. Ngan bisan pa namon, believe it or not, diri po kita kontrol han tanan nga nanabo ha aton. Hinimo mo man, gingusto mo man or diri, diri na naton hiya mababag-o. Kay ha Proverbs 3:5, di ba, nasiring, "Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding." And in Proverbs 16:9, bugto, nayakan dida that we can make our plans. Pwede ka magplano kon ano nimo gusto nga mahinabo ha imo kinabuhi, but the Lord determines our steps. Bisan gaano kaupay, ka-perfect an aton plano, bugto, hi Lord la an kaya nga mag-dictate kon ano an mahinanabo ha aton. So, kon mahinabo, bugto, an usa nga butang na diri mo gini-expect or diri mo ginplano, paano kita ma-respond? It gives us, bugto, to our first point, that true faith is more than our emotions. Again, true faith, real faith is more than our emotions. Grabe, bugto, an emosyon ni Mary hini didi nga butang, kaya nayakan ini niya. So, ha grief naton, bugto, di ba, ha verse 33 to 35, when Jesus saw her weeping, he was deeply moved in spirit and troubled. "Where have you laid him?" he asked. "Come and see, Lord," they replied. And verse 35, bugto, pinaka-familiar ngan paborito naton nga verse, Jesus wept. Now, ano it karuyag sidngon, bugto, han grief? Kay ano, bugto, nagtangis hi Lord? In this long story, the most profound, karuyag sidngon, an pinaka-great, pinaka-intense nga verse is the verse 35. Jesus wept. Guti la ito nga verse, bugto, pero usa ito nga pinakadako nga verse hini dinhi nga passage. Take note na an weeping didi ni Lord ngan an weeping nira Mary ngan Martha magkaiba. An ha Greek, ano, na karuyag sidngon han weeping nira Mary, Martha ngan an iya friends denotes a loud weeping. Karuyag sidngon, ito talaga nga hagulgol. Ito talaga nga kind of weeping nga ginhihimo mo kapag nagtatangis ka. Di ba? It is a demonstrative kind of weeping. Halata talaga ha imo nga nasasakitan ka. Pero an kind of weeping, bugto, ni Lord dinhi is a quiet kind of weeping. Diri parehas nga maglulunay-lunay hi Lord. Diri ipapakita niya imo nga sugad ini an dako an iya pagtangis para mayakan niya ha aton nga naiintindihan ka niya. So this kind of, and ini, bugto, nga pag-describe han weeping ni Lord, ha iya la ini gingamit. It is a quiet and quiet kind of weeping. Karuyag sidngon, Jesus was greatly moved. Pagkita niya, bugto, when Jesus saw her weeping, na grabe talaga an pag-weep, an pagtangis ni Mary. He was deeply moved in spirit. Jesus was greatly moved, but not out of control. Di ba, kaupay bisan an pagtangis ni Lord, bugto, in control la gihapon hiya. And this part, bugto, there's certainly nothing wrong with weeping. Di ba, waray malain ha pagtangis because God made us to shed tears. May gamit an luha nga may-ada ka. And weeping, bugto, is a good therapy for broken hearts. Di ba pag nasasakitan ka, an pinaka-good therapy ha aton is tumangis. Kaya good therapy, bugto, an pag-weep, an pagtangis for broken hearts. Kaya okay la kon natangis ka, okay la kon nasasakitan ka. Di ba? May-ada ka way out dida. But for us Christians, hano, we need to differentiate an weep, an grief naton, ha grief with purpose, ngan grief without purpose. Kasi kita, an aton pain kasi nga na-redeem na. Ibig sabihin, may promise kita tikang kan Lord. May-ada kita salvation tikang kan Lord. Kaya an aton weeping, dapat may-ada hiya purpose. Kasi tanan nga tawo, bugto, may grief. Pero diri tanan nga tawo, an ira grief may-ada purpose. And for us Christians and believers of Christ, dapat an aton weeping, bugto, is not a hopeless sorrow, but weeping or grief with a purpose. Nasasaktan ka kasi ginpe-persecute ka. Nagtatangis ka tungod nga May-ada ka cell group member nga diri mo nakaupod yana. Nasasakitan ka kasi may mga tawo nga diri na nakikigsangkay imo tungod nag-follow ka na kan Lord. Di ba? May purpose, may reason kung kay ano ka nagwi-weep. So, our Lord's weeping here reveals the humanity of the Savior. Bugto, ayaw naton kalimti na an pag-anhi ni Jesus, He was also 100% man. Kay naaabat ini niya nga emotion. He has entered into all of our experiences and knows how we feel. Diri kita makakayakan, bugto, nga hi Lord diri ka niya naiintindihan. Kasi hi Lord waray man ni ngada ha imo sitwasyon, bugto. Jesus was also a man of sorrow. And here, bugto, makikita naton nga talaga na-move hiya. Pagkita niya nga natangis hi Mary, ngan an mga tawo nga na-surround ha ira, his tears assures us of his sympathy. Nakita mo na ba an imo mama nga nagtatangis ha teleserye nga iya ginkikita? Kapag may mga drama, bugto, nga ginkikit-an ka, di ba nangangatangis ka, mga movies, di ba? Pira na ka beses nga na-move an imo kasingkasing. Di ba? Uso ini ha aton mga kag-anak pag nakikita hira hin mga teleserye. Di ba? Or bisan ikaw, kapag nakita ka la ha gawas, may makaluluoy, di ba nangangatangis kita? Naaabat naton an pain niya, kaya naluluoy kita. And his tears here, bugto, assures us. His tears assure us of his sympathy. Kaya ungod, bugto, an nayakan didi ha Hebrews 11, Hebrews 4, verses 15 to 16. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who in every respect that has been tempted as we are, yet without sin. Kaya let us then with confidence draw near to the throne of grace, that we may receive mercy and find grace to help in time of need. Bugto, hi Lord la an Father nga kaya makag-sympathize ha imo. It is only Him nga kaya makaintindi an imo pinagdadaanan. Diri pa daw maiintindihan an imo parents, an imo pinaka-best friend. Pero hi Lord, bisan ano nga pain, naiintindihan niya. An diri la, bugto, niya naiintindihan, kaya ka niya, bugto, ig-sympathize. And not because he had lost a friend. Diri, ano, nayakan hi Lord pala ha katikangan. Diri pa patay hi Lazarus nga he stayed two more days. Kasi, an iya hihimuon is diri para mag-heal kan Lazarus. An iya hihimuon is bubuhayon niya hi Lazarus. Kay kon maaram hi Lord, bugto, nga mabubuhi hi Lazarus, kay ano hiya nagtangis? Not because, bugto, he had lost a friend. Na something nga na-misunderstood han mga tawo didto. Nga an pag-weep ni Jesus, bugto, ay bangin nasasaktan hiya para kan Lazarus kay namatay na hiya. But because, bugto, an iya tears, nasasakitan hi Lord tungod an scene was full of the very suffering He had come to eliminate once and for all. Nakikita niya nga nasasakitan ka. Nagtatangis hiya tungod nakikita ka niya nga nakukurian. Nasasakitan hiya, nagtatangis hiya tungod nga asya ini an rason kon kay ano hiya kumadi. Kay di ba may promise ha aton nga once nga ngani umabot ito nga time nga aadto na kita kan Lord, matatanggal na tanan nga pain. Diri na kita magtatangis. Pero kon tungod nga aanhi pa kita, waray ito gin-promise ni Lord nga buwas, magmamata ka nga waray na ito nga pain. An gin-promise na ni Lord is, aada hiya even in the midst of your pain. So those who accompanied Jesus to the tomb didn't understand that Jesus wasn't weeping for Lazarus. Diri hi Lord nagwi-weep para kan Lazarus. Para kan kanay? Para ha ira. Sugad hito, bugto, an naaabat ni Lord nga an akon mga hinigugma nagtatangis, nasasaktan tungod han loss. Di ba? You know what? Our death is an enemy. And death is our last enemy, bugto, nga dapat ma-conquer. That know, bugto, that God is also with us in our moments of grief and sorrow. Kon aada ka yana, bugto, ha time nga grabe nga emotions an imo naaabat tungod han mga nahinabo nga circumstances. Know that God weeps with you. Nakikisimpatya hi Lord ha imo kasi naiintindihan niya an pinagdadaanan mo. Kaupay ini nga verse, ano? "For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses." Hiya la an kaya makapag-sympathize ha aton. Note this, bugto. Pain can push you away from God. Tama ba? Our pain, bugto, can push us away from God. But God wants your pain to push you towards Him. Kon before, bugto, an imo pagkita, nasasakitan ka, na-experience mo ito nga trial, ito nga test, tungod ginpapasakitan ka ni Lord. No. Now, bugto, God wants your pain to push you towards Him. Di ba, nayakan pa ngani kita last Wednesday na our only encouragement in times of trouble, trial, test, suffering, is only the Word of God. Waray na iba. Note that ginugugmaon man ni Lord hi Mary ngan hi Martha, hi Lazarus. Kay ano ba ini umabot ha death? Kay ano kon higugmaon ka ni Lord, na-experience naton an mga butang nga masakit hin duro, nga danay diri na naton nakakaya. Because God's love, bugto, is not a pampering love. Take note of that. Imagine usa nga bata nga gini-spoil mo, ginahatag mo tanan na iya gustuhon. It is the kind of love na gusto naton kan Lord. Na for example, kon gusto mo nga mapasar ka dayon, yana mapapasar ka dapat. Kon gusto mo nga magin imo ini, dapat magin imo ini. Pero an love ni Lord, bugto, diri sugad han aton gusto. God's love is not a pampering love. It is a perfecting love. Ano karuyag sidngon an perfecting? Ha Greek, bugto, the word perfect, an karuyag sidngon niya is to come to full maturity. Diri perfect nga, okay, gusto ni Lord, perfect na ini nga imo paghigugma para bisan ano, diri ka na mafe-fail, no. Iba an pag-pamper, iba, bugto, an pag-take ito nga love tikang kan Lord, nga ginpapa-mature ka niya ha mga circumstances nga igahatag ha imo. Imagine an bata ngan usa nga mature nga tawo. Di ba, iba it ira behavior, iba it ira pag-respond ha circumstances. Kasi an bata, medyo selfish hiya. Gusto niya tanan iya, tanan iya. Kapag diri mo ngani ginhatag, di ba, nagkukuan hiya, nagta-tantrums. Pero imagine an adult magta-tantrums. Di ba? Diri na angay. Di ba, ha bata, pwede na ito. But the kind of love, imagine, di ba, makatarawa hiya. Pero the kind of love, gusto ni Lord kasi mag-mature ka. Kay kon ginpa-pamper kita ni Lord, di ba, diri na angay kon ano ka na yana. Uy, dako ka na. Di ba? Kaya God's love, bugto, is not a pampering love. It is a perfecting love. Ginpapag-mature ka. You need to take responsibility kon paano ka mag-respond. Amazing, di ba? Kay sugad ini, bugto, an kind of love na makikita naton kanda Mary. Gusto kasi nira ma-heal hi Lazarus. Pero an gusto ni Lord, igbuhion hiya. Kon igko-compare naton an pag-heal han may sakit ngan pagbuhi han patay, hain, bugto, an mas mabug-at? Di ba an pagbuhi han patay? So sometimes, an gusto naton, ano, gusto ko, Lord, ini an mahinabo. Yes, makaka-benefit hiya ha imo. Pero pwede hiya diri maka-benefit ha iba. Sugad ito, bugto, kaimportante an pagtapod kan Lord. Kasi ha iya plano, diri la ikaw an kaupod. Damo nga tawo an pwede makaapi hito nga victory nga magkakamay-ada ka. Now, let's talk about death. In verse 36 to 38, nayakan ni Lord, the Jews. Then the Jews said, "See how he loved him." But some of them said, "Could not he open the eyes of the blind man have kept this man from dying?" Jesus, once more deeply moved, came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. Tunga, hano, an nakikita han mga tawo han pagtangis ni Lord. Di ba, kitaa nga higugmaon talaga niya hi Lazarus. Pero may-ada liwat iba, di ba asya ini an tawo nga unta ko naadi, di buhi pa hiya? Mga attitude. Pero in verse 38, bugto, Jesus once more deeply moved. Kon kikitaon naton ha iba nga translation, according to KJV, nasiring dida, "Jesus therefore again groaning in himself come to the grave." And John 11 had a message or NLT version, asya ini. Then Jesus, the anger again welling up within him, arrived at the tomb. Kanina hi Lord, naabat niya an compassion, naabat niya, bugto, an na-move hiya han tangis nira Mary. Karuyag sidngon nakikisimpatya hi Lord. Kay ano may word didi nga anger? Kay ano may-ada liwat nabubuo, bugto, nga kauriton ngada kan Lord? Bugto, ini nga verse, in verse 38, an gingamit kanina, ano, it denotes anger. An sumiring nga Jesus was deeply moved, it denotes anger kay ano? Yes, nakikisimpatya hiya nga nasasakitan ta, pero diri hi Lord, bugto, nalilipay nga gingagamit ito han kaaway para mag-suffer ka. It denotes anger. Nasasakitan hiya na nakikita ka nga nasasaktan, pero nauurit hi Lord. Kay gina-allow ini na may-ada nagkokontrol ha aton para ma-experience ini. And what was he indignant? Di ba? Asya it tinatawag na moved with indignation. Karuyag sidngon, Jesus was provoked, aroused by something na unjust. May-ada ini nanabo behind hito nga sitwasyon. Kay ano naton hiya naaabat? And it is the ravages of sin in the world. Nauurit hi Lord an result han sin. Bugto, an sin, it gives birth to death. Asya kasi ito an nahinabo ha aton. In Romans 5:17, nayakan didi, "For if by one man's offense death reigned through the one, what much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ." Bugto, diri na naton ma-change an nahinabo han time nira Adam. Di ba, an nagkasala hira? So, may tinatawag kita nga inherited sin. Karuyag sidngon, Adam's sins brought the entire human race into bondage. Di ba, nag-result ini hiya hin death, separation, tipakada kan God. So, death reigned because of disobedience by one man. For if by the one man's offense, death reigned through the one, diri la tubtob dida nag-stop. Waray tumugot, bugto, hi Lord nga ma-stop la kita ha death. Waray hi Lord tumugot nga separated la gihapon kita. Ngan sumiring hiya, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ. Kon han una, bugto, an nagre-reign is death, yana, we will reign in life through the blood of Jesus Christ. Asya iton truth, bugto, na dapat diri naton nahingangalimtan kon kay ano gipapaglaban naton an aton faith yana. Not only did mankind die physically, an pinakamasakit, it also died. We also died spiritually. Asya ini diri ma-accept ni Lord nga mabubulag ka pakada ha iya. Bugto, everything associated with death held the human race in bondage. Example, sickness, poverty, fear. Tanan ito nakag-cause ha aton hin bondage. Tanan ito nakag-cause ha aton hin mag-stir up hin fear instead nga magin free kita. And the message of the cross, bugto, ginfi-free ka yana ni Lord. Diri naton kailangan kahadlukan an death. Di ba nasiring ngani, "Death, where is your sting?" Nabuhi hi Lord. Ibig sabihin, an aton hope, kita yana. Di ba nayakan ni Lord, "I am the resurrection and the life." Hiya, bugto, an kinahanglan naton para magin free kita ha bisan ano nga mga circumstances nga ginkakaatubang naton. It began to reign over the lives of people and death became master of the human race. Kumbaga, kon waray ini himuan ni Lord, bugto, imagine kon tipakain ka. Kun waray hi Lord namatay ha krus, hain ka yana, tipakain ka? Diri ni Lord kaya na nalain kita tipakadto bugto ha destruction, kay ako man hiya. When Jesus died on the cross, He broke Satan's reign of spiritual death. Diri na death an nagre-reign, but we will now reign in life. Asya ito bugto an gusto ni Lord mahibaroan ha aton yana. Today, the human race no longer needs to be under Satan's bondage. Di ba? Good news ba ito bugto that we are no longer under Satan's bondage? Nakagawas ka na dida. Waray na makakag-separate ha imo ha paghigugma ni Lord because it is now finished. It gives us joy. It frees us bugto. That in Hebrews 2:14 to 15. 14 to 15. Because God's children are human beings made of flesh and blood, and the Son also became flesh and blood. For only as a human being could he die, and only by dying could he break the power of the devil, who had the power of death. Only in this way could he set free all who have lived their lives as slaves to the fear of dying. Amazing, di ba? He break the power of the devil. Diri na kailangan bugto magin slave kita han kaaway. Pwede na bugto nga diri kita maghimo han mga butang nga nakaka-displease kan Lord. Our resurrection hope is not just tied to the future. Yes, nabuhi hi Lord bugto. Ngan nasiring pa ngani hi Mary, "Yes, Lord, makikita ko hi Lazarus ha future resurrection nga iya ginyayakan." Pero bugto here, Martha was looking to the future, knowing that Lazarus would rise again and she would see him. Okay, tanggap ko na nga patay na hi Lazarus, may resurrection nga maabot, okay na ako ito, Lord. And her friends, an mga nakikisimpatya nga Jews ha ira bugto, they were looking to the past and saying, "Kun nakanhi man la ito hiya, unta diri na hiya namatay." So they were looking bugto ha past. Hi Mary, she, oh, lalaki. She was looking bugto ha future. An iya mga friends ha past. But Jesus tried to center their attention on the present. Diri ha future, diri ha past, kun ano an aanhi yana. Wherever he is, God's resurrection power is available now. Kay siring bugto, diri na naton kailangan maghulat hin buwas, han buwas week, next year, 2025, para ma-save ka. Salvation is available now because in Galatians 2:20, it says here, "I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me." Diri na ikaw an tag-iya han imo kalugaringon bugto. It is now Jesus Christ lives in you. Wow, something but to be rejoice? Di ba? Something to rejoice, something, ikaka-rejoice. Di kanyo uhaw na. Okay. Amazing, di ba? Kaya may purpose bugto kay ano nag-iinatan kita hin Bible study. Di, rason bugto kay ano kita, ani, nagse-celebrate, hala, diri la ini para paglulukso-lukso naton. Di ba may rason an tanan? May naghuhulat ha aton. And, ayan, Galatians 2:20. "I no longer live, but Christ lives in me." Pwede mo ba ito yaknon yana bugto? Dudurungan kita. "I no longer live, but Christ lives in me." Wow. Amen ba? Amen. Now, kanina aton first point bugto, true faith is more than our emotions. And our second point bugto, true faith relies on God's promises. Nasiring didi ha verse 39 to 40. Jesus once more deeply, 39. "Take away the stone," he said. But Lord, said Martha, the sister of the dead man, "By this time there is a bad odor, for he has been there 4 days." Then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Probably, ano, an mga tawo dinhi, they thought that Jesus was so taken with grief. Nga, okay, abrihi niyo kay gusto ko makita anay hi Lazaro once more. Di ba may sugad hito? So, asya ini karuyag sidngon han mga tawo, kay ginpapa-open ni Lord an tomb. Kay nasiring hi Martha, "By this time, there is a bad odor, for he has been there 4 days." Pero na-amaze ako bugto didi an yakan ni Lord, "Ah, Martha, kanina natuod ka, yana ipakita na." Di ba? Nayakan ni Lord, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Di ba, gin-affirm ni Lord bugto an faith ni Martha kanina kay natuod hiya. Pero now bugto, faith ngay-an is not something nga natuod la kita. Kailangan nakikita hiya. True faith is based on God's promises. True faith relies on God's promise. Kay naano hi Lord bugto? You will see the glory of God. Bugto, what is the basis of our faith? Ano an basis han imo faith? Pag sumiring ka nga, "May-ada ka ba faith?" Siyempre, masiring ka ito, "Oo." Pero ano an basis bugto han imo faith? Ano an foundation han imo faith? Di ba, siyempre, Ate Peter. Di ba, no, bugto? The basis of our faith should be the Word of God. Here, bugto, asya ito an ginyakan nga promise ni Jesus kan Mary ngan Martha, nga Lazarus will rise again. Ngan an basis bugto kun kay ano kita napadayon yana, because kun ano an ginyakan ni Lord ha iya word. The basis of our faith bugto, diri ha aton mga personal experiences. Kay pwede iba-iba kita. Pwede an work ha akon diri mag-work ha imo. Kaya dapat an aton basis is the word of God. So Martha's reluctance bugto is a counterpoint to the faith that she demonstrated in verse 27. Di ba? An pagtuod niya that, "Yes, you are the Son of God." But now, Martha protests Jesus' order to take away the stone. "No, Lord. Kay may-ada na bad smell an tomb ni Lazarus." Kasi ha ancient Greek bugto, may-ada hira belief nga pwede pa mabuhi 3 days. Pero here, ginhimo ni Lord nga 4 days para waray na gud iba nga rason. So, didi, an stench bugto or an bad smell, this was an irrefutable confirmation of Lazarus' death. Karuyag sidngon, nagde-decompose na talaga an iya body, an iya lawas. Tas fourth day na. Ibig sabihin, ungod nga patay na talaga hiya. So, diri na ginpapaabrihan ni Martha. So, Jesus gently reminded her of the message and urged her to believe. "Martha, come on. Tuod." Na-amaze ako bugto kay, kun baga kita la, ano, diri man ito aabrihan nira Mary ngan Martha nga hira-hira la. Kasi para ira, patay na kasi hi Lazarus. Pero na-move hira, nag-obey hira, kay ginyakan ni Lord ngan may assurance tikang kan Lord. The same is true with us, ano, nakakaya naton i-conquer an usa nga butang. Diri tungod han aton own strength. Because an strength nga ginahatag ni Lord ha aton. Kaya fact, bugto, pwede man, hano, na himuon ni Lord an miracle without han faith ni Mary ngan ni Martha. Kay didi ngani, diri na-apply an faith. So, pwede la gihapon na, "Sige, bahala kamo." Diri perform lagi an miracle. Pwede, bugto. Pwede ni Lord i-perform, bugto, an usa nga butang without your faith. Kay kaya ito ni Lord. Pero ano an ginhihimo ni Lord? But if they would not believe, then they would never see the glory of God. Kailangan naton tumuod, bugto, bisan kaya ni Lord. Kasi kon diri kita bugto tumuod nga kaya niya, masasayang la tanan nga effort ni Lord. Diri kita makaka-glorify ha iya. Waray kita ano basis, waray kita foundation han faith nga may-ada kita. Tungod waray kita faith. They could see the result and be happy. Kon ginhimo ni Lord an miracle, nga waray an ira faith, pwede magin uy, nabuhi Lazarus. Malipayon hira. But they would miss the glory of working together with God in the fulfillment of His plan. This is the fact, bugto. God needs your faith para ma-carry out an iya plano. Kay siring gini-involve ka ni Lord. Kasi kon diri ka involved, waray reason, waray ka purpose, waray meaning an imo kinabuhi yana. May plano hi Lord. Ngan ito nga plano, bugto, kaupod ka. Gusto ni Lord nakiki-involve ka. Di ba, usa nga, kapag ngani it usa nga victory hit, for example, kon ada ka usa nga organization, project, nga nagburublig kamo, di ba maupay ha feeling nga may naambag ka? Di ba, siring pa ngani an amon coordinator, nga sige la, bisan risky an amon trabaho pag mga atubang ini nga COVID, ano? Kay maabutan time, pag mask free na kita, ka-uplifting niya, o, uy, naging part ka hito. Naging part ka nga namasugpo ito hiya. Di ba? The same as true with the plan of the Lord. Gusto niya ma-involve ka. Para maabat mo nga, ha, you are taking part. Diri la an glory, kundi an suffering ni Lord. Di ba? Siya ito bugto, sugad ito ka-joyful hira Paul. Ba? Grabe, rejoice in every circumstance. Di ba? Confused talaga to before, kay ano rejoice? May-ada man ako pinagdadaanan na, ya nga kami, Paul, rejoice. Di ba? Pero an pag-rejoice, bugto, diri hiya an pagbag-o han circumstances, pagbag-o han right mindset. Kasi bisan gaano ka contradicting an imo sitwasyon, hi Lord diri magbabag-o. Amen? Amen. Kaya true faith, bugto, relies on God's promises. Di ba? Ginpa-rely ni Jesus hi Martha, "Oy, did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Ay, remind yourself, bugto, han promises ni Lord. Verse 41 to 44. So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, "Father, I thank you that you have heard me. I know that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me." Ano an ginhimo, bugto, ni Lord? Jesus compelled Martha and Mary to act on their faith, and they did. Di ba nasiring, okay, tanggalay ito nga stone nga aada ha iya tomb. Bisan sumiring hi Martha nga diri, pero pagyakan ni Lord nga tuod, ginhimo nira. So they did obey Jesus. And you know what, bugto? That this was a remarkable step of faith. So they took away the stone. Take note, bugto, nga waray ini dinhi bisan usa ha ira nga nag-expect. Praise. Praise, praise, praise. Amen. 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 Ay, nalimtan ko. Balitaw. Jesus compelled Martha and Mary to act their faith. Pwede mo ba yaknon ha imo yana, act your faith? Imo sapit ngay-an. Act your faith. Again, bugto, this was a remarkable step of faith. And here, ano an ginhimo ni Lord, bugto? So, chika. Chika bells. Ano an ginhimo ni Lord, bugto? Nag-pray hi Lord. Di ba? Jesus' prayer, usa ini nga prayer of gratitude, nasiring hi Lord, "I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me." Ano an ginhimo ni Lord bugto? Nag-pray hi Lord. True faith is more than words. Again, another bugto point naton yana nga aga. True faith is more than words. Kay importante bugto nga gin-obey nira nga ig-took away an stone. So Jesus' prayer bugto is a public witness to the crowd that they too might believe. Maaram kasi hi Lord nga iga-answer hiya han Father. Kaya nagparay la gihapon hiya loudly ha ira. Kasi ini nga iya paghihimuon para ini. Praise. Okay. Lazarus. Ay, puti. Praise. Praise. Okay. Or tulo na. Yung sarap ay. Okay, ano na ato? So, Jesus' voice. Jesus' voice. Praise! Amen! Ano pa ba kamo? Ay, wala po kanta ni Lord. Grabe talaga. Bugto, focus kita didi kan Lazarus. Nasiring, true faith is more than words. Natuod ka ba? Di ba? Paano ba, o kay ano ba kailangan diri la nga nagpo-profess kita? Pwede ako sumiring hano ha iyo nga, "Uy, dati ako sumayo." Ambot ako, matuod kamo. Dati ako kumanta. Dati ako mag-drawing. Dati ako mag-painting. Pwede ko ito mayakan ha iyo. Nga pwede kamo tumuod ha akon. Pero, paghimuon ko na, may kamo ma-disappoint. Wala, dati ako sumayaw, pag-work, kasi nga mga moves. Pero pag kumita ngay-an kamo nga pagsayaw ko, joke, joke lang, ayan. Di ba? Pwede kamo tumuod ha akon, pag ginyakan ko nga dati ako ha usa nga butang. Pero pag himuon ko na, dida niyo makikita nga diri ngay-an ungod an akon ginyayakan. Tama ba? Kay ano daw, the true faith is more than words. Lazarus was dead with no possible chance of new life. Bugto, imagine, patay ka na. Siyempre, waray ka na chance nga mabuhi. Di ba, diri mo igi-expect an imo kamag-anak nga namatay nga, okay, buwas, mabuhat na hiya. Diri, diri. An Lazarus situation, bugto, is a lesson na aton yana. Lazarus was dead with no possible chance of new life. And waray pa kita dida kan Lord, bugto. Waray gihapon kita chance of new life. Buhi man kita physically, but we are dead spiritually. Ungod ba? Yes. So death had made him a prisoner. Napriso hi Lazarus ha sulod han tomb. Nga sometimes, ano, napipriso kita kapag waray kita ngada kan Lord. However, bugto, the voice of God changed all that. Nagbag-o ba? Nayakan ni Lord. In verse, oh, naurhi na hiya. Okay. In verse 43, bugto, nayakan didi. When he had said this, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out." The dead man came out. Tubtob la ini dida. Nasiring hi Lord, bugto, Lazarus called in a loud voice, "Lazarus, come out." Ngan bugto, hi Lord, bugto, gin-shout niya an ngaran ni Lord. Di ba, waray hiya humirok kay Lazarus, come out. Di ba, waray na hiya humirok. Waray na hiya nag-whisper. Paano na? English na lang. However, bugto, kun hi Lazarus, ano, waray na hiya chance sa new life, the voice of God changed all that. Jesus' voice set him free. Again, bugto, Jesus' voice set him free. Sugad ito kaimportante an boses ni Lord ha aton yana. Napipriso ka ba, bugto? An emotions nga may-ada ka. Napipriso ka ba, bugto? An mga circumstances nga gikakaatubang mo, you need Jesus' voice telling you that you are free. Lazarus came out of the tomb. Paano hiya? Kay ano hiya gumawas ha tomb? Kay ano hiya nabuhi? Tungod ba han tangis han iya mga bugto? Tungod ba han tangis han mga tawo nga naka-surround ha iya? No. Jesus, ay, Lazarus came out of the tomb because he hears Jesus' voice. That's how powerful, bugto, our God is. That's how powerful Jesus is, bugto, that even His voice, kaya niya magpabuhi ha usa nga patay na. It was a loud, decisive tone of authority. "Lazarus, come out." I-try daw ito, bugto. Pakadto daw, ikaw an imo mga kuan, ha sementeryo. Okay, pag-ngaran ikaw dun, "Come out," di ba? Diri mo kaya. Bisan pa daw iton pinakababaltoki dinhi nga bug-os nga kalibutan, or bisan pa daw hin-o ito hiya, diri ito niya kaya. An may kaya la ito is si Jesus. It was a loud, decisive tone of authority. Hi Lord an may kaya nga sidngon ito, kasi maaram hiya nga matutuman niya. Those things in your life that are dead and impossible, knows that God can speak life to them. Ano ito nga imo mga dead hopes? Ano ito nga imo mga dead dreams? God can speak life to them. Na-imagine nimo an nanabo kan Martha, kan Mary Magdalene? Di ba? Na-recognize niya hi Lord an pagtawag han iya ngaran. Pagsiring la niya nga, "Mary." Di ba? Dida na niya na-recognize nga an iya nga kaatubang hi Jesus. Sugad bugto ka powerful an voice ni Lord. In order to experience the power of His voice. Gusto mo ba ma-experience, bugto, an power han voice ni Lord? We need faith to respond His call. Again, in order to experience the power of His voice, we need faith to respond His call. An time bugto nga persecuted ako, sobra ako ka-fearful, diri para ha akon kalugaringon. Han una, parents, they threatened me han mga diri pag-eskwela, papalayason. Waray ako ito ka-move. Ako strong ni ate girl. Waray talaga ako ito ka-move. Na-move na ako. And nayakan nan, when my father told me nga, "Kakadtuon ko ito nga iyo pastor. Kadtuon ko ito nga imo leader. Ito nga imo mga kasangkayan." Di ba? Rurubaon ko niya church. Grabe na. Di ba? Di waray ako ka-move para akon kalugaringon, pero na-move ako an ginyakan na ito niya. So, nasiring man ako, baga nagkuan man la ako. Nagpadayon man la ako. Sugad ba ito? Di ba, nagkamay-ada nga man la kuan, relationship kan Lord? Kay ano, ginpapalayas na ako? Ba't diri na ako anak? So, sugad ito. Now, bugto, an inabuhan mo, kumadi ako ito ha church. Nagtinangis ako ito. Tinangis ako kan pastor. Then, ungod talaga ito, ano, nga, pagkadi ko church, waray pa hi pastor ginyakan akon nga word. Hala ka, nag-smile la hi pastor ako, tas nagtinawa la ito hiya. Imagine, nagtitinangis ako, hi pastor nagtawa. Pero maaram ka ba? Waray pa hiya ginyakan, ito nga tawa nakag-encourage dayon ha akon. As in, to be honest, ito nga tawa kay na-feel ko, hala, diri man ini sugad kadako nga problema. Na-realize ko, hala, buo man ako. As in, na-realize ko, ay, diri man ini dako sugad. Di ba, pag puno kan imo emosyon dida? Ba't feeling mo last mo na ito? Ba't feeling mo waray na ito something nga ikakagawas? So, pagpakaiyan ako kada usa na ka, hala, kay curious man lagi ha. Ma-persecute man na nga, hindi what hira. Pero din amazing bugto kan Lord. God is calling us to act our faith. In order to experience the power of His voice, we need faith to respond His call. Nakapagpa-stop ba ito ha akon? Waray. Ngan umabot na la an time, bugto, nga an tawo nga gintitinakasan ko, hiya pa mismo an una nga magyayakan ha akon kon mapadulong ako, kon masimba na ako dinhi. Amazing, right? Waray man ako nag-stop. Hala, bahala na la. Pero waray gud ako kuno kastiguha. Waray man gihapon. Mamato-ato gud la ini ate ko. Waray, bugto. And it is something, bugto, nga diri ko talaga mangangalimtan. Di ba nasiring pa ngani hin line nga usa nga kanta? Ka All I Desire. "How can I forget you? How can I forget the love that set me free?" I experienced, bugto, the power of Jesus nga kaya niya magpabag-o hin tawo. Waray man ako ginhimo. Nagpadayon man la ako. Di ba? Waray ako nga ginhimo nga iba, bugto. It is only the Lord nga umabot na la an time nga an akon gintitinakasan. Hala, hiya pa ngay-an an magdudulong ha akon tipakadi ha church. Amazing. As in, grabe, bugto. I know that our persecution, hano, is makuri talaga hiya kapag aada ka. Pero padayon la. Because you will experience ha imo faithfulness, mas igpapakita ni Lord ha imo kon gaano hiya ka-faithful ha mga faithful ha iya. Again, in order, bugto, to experience the power of His voice, we need faith to respond His call. Now, the voice that comforted Martha and Mary was the voice that enabled Lazarus to be free. Usa la nga voice. Diri iba-iba nga boses, bugto. The voice that comforted an nag-comfort kan Mary ngan Martha nga mabubuhi hi Lazarus. Ngan an nag-enable, bugto, kan Lazarus nga ma-rise again, to rose again. The same voice, bugto, tikang kan Lord. Take note of this, that the voice of God is the voice that reassures. Again, the voice of God is the voice that reassures. God is calling us to act our faith, because true faith acts and true faith moves in response. An false faith, bugto, tubtob la ha pagtuod. Pero an true faith and faith nga nakaka-please kan Lord is a faith that acts and moves in response. So, siring mo sapit, galaw-galaw. Galaw-galaw naman dyan. Bugto, verse 43, amazing ini hiya. When he had said this, okay, tapos na kita? Okay, move on na kita. When he had said this, bugto, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out." Maaram ka ba, according ha commentary, napaka-importante nga ginngaranan ni Lord hi Lazarus. Kay, if Jesus had not named Lazarus when he shouted, he would have emptied the whole cemetery. Bugto, that's how powerful our God is. Amen ba? Di ba, imagine kung waray ngaran Lazarus, bakit ka na na-shock? Ha? Nakakagana. Di ba? Makagana ito ka, ito. So, ganito ka-powerful, bugto, an boses ni Lord. Kaya grabe, no, maupay na la kay ginngaranan ni Lord. Imagine. Pero maaram ka ba nga ito nga boses, bugto, ito nga pagtawag ni Lord, diri la ito usa yana, tanan kita hito. Amen ba? Grabe ka-powerful an voice ni Lord. Imagine the whole cemetery nagkabuhat. Wow! Hala, hala. Di ba? So may purpose ngay-an ni Lord, bugto, kay ano hi Lazarus la. Amazing. So, ganito ka-powerful, bugto, an Ginoo nga ginseserbihan naton. Yana. Jesus called Lazarus and raised him from the dead. An purpose ni Lord diri para ig-heal la hiya. An purpose ni Lord para buhion hiya utro. When Lazarus stepped out the tomb, nasiring hi Lord, "Take off the grave clothes and let him go." Oh. Okay. So, And he stepped out, ano, the tomb. There, di ba nakita naton ha video kanina, an paggawas niya. Tas nasiring hi Lord, "Take off the grave clothes and let him go." Bugto, that's what this community of faith is for. That's the reason why kay ano may-ada kita brothers and sisters, to help each of us to get unbound. God is allowing us to participate or involve into His transformative work. Karuyag sidngon bugto, diri ka nag-iusahan ha imo pag-fight han good fight of faith. Di ba, may mga kaupod ka, may-ada ka cell group, may-ada ka church mates, may-ada ka ministry mates? May mga teammates ka. May-ada kita brothers and sisters nga bubuligan kita to get unbound. Di ba? Diri ka man mag-grow kung mag-usa ka la nga naato. Mas nagiging courageous kita kapag maaram kita nga may mga bugto kita nga naato, bisan aada ito ira makuri nga sitwasyon. Amen ba? Amazing, di ba? Nasiring, again, ano, kung diri pa niyo nangangalimtan, ano, and where is God when it hurts? Di ba? Amazing ito hiya. Na remarkable ito ha aton that, where is God when it hurts? Hain hi Lord nga nasasaktan ka? An baton bugto, usa ka baton. It is where God's people are. It is where you are. Ikaw an nagigin image ni Lord hito nga tawo para magin hopeful hiya utro. We need each other. We need community of faith. Kaya bugto, singa utro imo sapit. Let us grow in faith together. Let us grow in faith together. Di ba? Dira, waray mas dati, waray mas mahusay, waray mas gwapo, waray mas mayaman. Hala, let's grow in faith, bugto, together. Sum up naton, bugto. Our first point, true faith is more than our emotions. Next, bugto, true faith relies on God's promises. And third point naton is true faith is more than words. Dapat an imo pagtuod, diri na-contradict kun paano ka mamuhay yana. And last point naton, bugto, true faith always produces a changed life. May nagbag-o ba nga kinabuhi tungod hini nga nahinabo? In verse 45. Verse 45. Therefore, many of the Jews who had come to visit Mary and had seen what Jesus did believed in him. Again, bugto, in verse 45, therefore, many of the Jews who had come to visit Mary and had seen what Jesus did believed in him. Kaya last point naton, true faith always produces a changed life. Nagbag-o na ba an kinabuhi mo before han yana? That's an indication, bugto, that you really have true faith. Because according to Warren Wiersbe, as good as evidence is to convince the mind, it can never change the life. Bisan gaano kaupay an usa nga ebidensya para tumuod ka, diri ito kaya makapagbag-o han imo kinabuhi. But it is only, bugto, change only happens when we trust the Lord. Kaya an evidence, bugto, diri ta man nakikita didto, waray an empty tomb, di ba? An pagkabuhi ni Lord, waray man an linen. Diri na ito naton makikita yana, pero recorded hiya ha Bible. Ngan tanan kita makakag-testify nga nagbag-o talaga an aton kinabuhi an tumuod kita kan Lord. The Jews, bugto, they did not expect that their reason for grief would be taken away. Imagine, waray didto bisan usa nga nag-i-expect hin miracle. An mga Jews nga nakigsimpatya ha ira, they did not expect nga an reason han ira pag-weep would be taken away. Di ba? Bugto, may-ada didi kumanhi nga diri niya gini-expect kon ano an hihimuon ni Lord ha iya. Bangin an imo weeping yana, ig-turn ni Lord into dancing. Amen. Do you believe that? Bugto, it is not until something in our life dies that something new can emerge. Kay ano importante, bugto, an pagbuhi ni Lord kan Lazarus, diri la an pag-heal. Kasi diri, an word nga resurrection, bugto, diri man niya magiging resurrection, diri ka mare-resurrect kon waray may namatay. Di ba? Kailangan may mamatay para may bag-o nga mag-emerge. The same as true with us, it is not until something in our life dies that something new can emerge. Kon waray may mamamatay ha aton, an aton mga past sins, past nga ginhihimo, diri kita mababag-o yana. We can't experience resurrection until we experience death. Kaya okay la ito, bugto, nga may namamatay ha imo. Diri ito hiya kawalan. It's okay nga may natatanggal ha imo, may gintatanggal hi Lord ha imo, bisan an pinakaimportante, bisan an pinaka-love mo. Because it's a way nga kon diin may ma-emerge ha imo nga bag-o. We can accept new life in Christ until we allow our old sinful lives to end. Diri naton mai-embrace an life nga gina-offer ni Lord ha aton, kon diri naton babayaan an mga butang nga nakasanayan na naton before. May cost. There will always be, may-ada permi cost, bugto, an aton pag-follow kan Lord. Kaya take note that when part of us dies, a new part of us is born. When part of us dies, a new part of us is born. Mai-exchange mo ba, bugto, an new life nga gina-offer ni Lord ha imo, an life nga may-ada ka la yana? It wasn't just eternal life that Jesus had promised. He promised resurrection of life each and every day. Yes, there is a future resurrection, bugto. Pero an promise ni Lord diri la tubtob didto. We can experience His love, His grace, His mercy, His forgiveness each and every day of our life. Kaya there's no room, bugto, for condemnation. There's no room, bugto, nga magiging hopeless kita. Kay everyday, ano, we need to awaken our hope. Kay hi Lord diri man la namatay once. Hi Lord diri man la namatay every April, every Holy Week. Di ba? Permi hi Lord, bugto, buhi. Kun hi Lord, bugto, buhi, tanan nga mga patay ha aton, kaya niya buhion otro. The experience, bugto, of Lazarus is a good illustration of what happens to a sinner when he trusts the Savior. Ini nga message, bugto, diri ini para magkamay-ada kita courage nga i-face an aton mga namatay nga mga relatives nga mabuhi hira otro para ma-experience naton nga makaupod hira, not, bugto. Usa ini hiya nga illustration ha aton kun ano anay nanabo han usa nga sinner when he trusts the Savior. Asya ini anay nanabo ha imo kun waray ka tumaupod kan Lord yana. Di ba, naka-imprison ka? You are, waray kinabuhi ha imo. Nahinga ka, nagmamata ka, pero you are dead spiritually. Di ba, pwede ba ito? Yes. Lazarus, bugto, was dead, and all sinners are dead. Kaya let's praise God, bugto, na we can experience God every day because han faith of receiving His salvation. And an nabuhi ni, bugto, the Pharisees, di ba? Ini an usa ha mga remarkable nga miracle ni Jesus kasi asya ini an usa ha magiging result han iya arrest, han iya, an pagpatay ha iya. They were threatened by the fact that the dead man back to life. Dead man. Na-threaten an mga Pharisees, ano, nga nakabuhi hi Jesus hin patay. And para ira, too much na ini para i-accept. Di ba? Hin-o ba ini nga tawo? Kasi para ira, diri man hira natuod that Jesus was the coming Messiah. was the Messiah. So, para ira too much na ini nga ginhihimo ni Lord. Kay damo na an tawo nga natuod ha iya. And this challenge, bugto, their authority and power. Kasi syempre, kun nadamo na an believers ni Lord, mawawara na hira ha background. Diri na hira mara-recognize. And this story challenges us too. Kun na-challenge, bugto, an mga Pharisees, ini nga message, gin-challenge gihapon kita. It challenges our faith. It challenge our faith, bugto, in a way nga kun may-ada ka mga sitwasyon yana nga para imo, diri ka na makakagawas, believe God's word. Act your faith. Act in a way nga diri mo man nakikita ha imo mismo nga mata, maaram ka nga ginyakan ini ni Lord nga tutumanon niya ha iya time. Kay ungod talaga ito that we are not walking by faith. We are not walking by sight, but by faith. Di ba? Para kasi ha aton, to see is to believe, pero kan Lord, believe and you will see. Matatanggal ito nga mga what ifs naton, bugto. Tungod an pinakaimportante is kung paano kita mag-respond yana. The testing of our faith is not a denial of His love. Kung dati kasabot mo, you are experienced that pain because God is ginpapasakitan ka ni Lord. Bugto, diri na ito. Magbabag-o ito ha imo pagkita ha aton message yana. The testing of our faith is not a denial of His love. God is full of surprises. God is the God of miracles. Di ba? Diri magkakamay-ada miracle, bugto, kun gini-expect mo kun ano may nanabo hito nga usa nga butang. May-ada miracle tungod diri mo gini-expect kun ano an magiging outcome niya. God is full of surprises. Diri karuyag sidngon nga nag-fail ka before, diri na ito ni Lord hihimuon nga testimony yana. Again, bugto, true faith is more than our emotions. True faith relies on God's promises. True faith is more than words, and true faith always produces a changed life. Ngan may-ada ako usa, bugto, nga testimony. I know maaram kamo han nangyari han, di ba, han kan Courageous Katie? Pero ginbalik ko hiya ngan, as in, grabe nga lesson, bugto, an aton makukuha yana. So, kitaon naton an testimony nira. So when you have Jesus in your heart, where do you go? In heaven. What is in heaven? I don't know. What is in heaven? I don't know. It's a rare kind of leukemia that affects kids. Actually, not Asians pa, ngan Caucasians. So, it's super rare. Tapos usually sa boys pa, ito siya girl. So that hospital only had one case before us. So it was that rare that they don't have a protocol for treating it. One, two, three. It's just getting worse. To the point na, "Okay, Lord, kung leukemia, sabihin mo na kung leukemia, para we know how to move forward." It was more difficult to move forward with something that you didn't know. Hello, everyone. Hello, everyone. Thank you for Thank you for praying for me praying for me and helping me and helping me get better. get better. I love you all. I love you all. Transfusion was almost every day. She would get platelets of three. Every day, we would always siya tina-transfer ng blood. What they will do is they'll remove the blood and then they will have, okay? And this next. Okay, so right now, while we wait for that operation, we have to do your chemo. I would always confide in my family, our family, na, "Lord, you cannot take away Katie. Because if you take away Katie, how will people believe that you are God? If you take away Katie, how will people believe that you can answer prayers? So, Lord, hindi tayo pwedeng matalo. It was a struggle. Kasi you wanted to please the Lord, but you love your child so much. People that we don't know, people who are not even Filipinos, people who just pray with us. Pastors would come, some from office people would come, some groups would come. They would pray with us, you know, talk with us, support us. So it was a lot of support that we didn't expect. But we felt the presence of God through those people. Okay na. Hold the hands of Ita. Ita, hold the hands of Ita. Yan. Bye-bye. Peace ba? Good expression. Some more, some more. Peace ba? Peace ba? On the time that she was going to be intubated, we talked about Jesus and death. And then, there will come a time that we might not be able to see Mommy anymore. And when that happens, I want you to shout for the name of Jesus, because I know Jesus will come and be with you. And when it happens, you just go with Jesus, okay? Just go with Jesus. Sabi niya, "Okay, go with Jesus." Or mama or papa. Then eventually, her lungs parang was hardened na because of the disease. And, ayun, that was the time that, you know, the Lord took her already. You're so funny. I know it's gonna be painful, possible that we're really going to lose her. But Lord, you know, if you love her more than you could ever love her, then who are we to stop you from allowing your plan to happen? Parang now, after going through what happened with Katie, parang I can be assured na when you put God first, everything else will follow. But put Him first. Ngayon, there's a lot of parents who go through sickness battle with their kids also, who would always tell them, "You put God first." We met people who, random people who I guess would share their testimony with us of how Katie's journey inspired them or, like, changed them, moved them. And whenever we hear testimonies like that, parang it assures us na, "Okay, Lord, you are faithful. Kasi you did not allow our child's death to go to waste." Parang, wow, so many people are drawn to you. That you were thinking, di ba, when she died, no one would believe. You know, that if she dies, no one will believe in prayer or believe that God can heal. So that's the miracle pala that we didn't expect. You know, the miracle that we wanted was her healing, but the miracle that God gave was changing people's lives. Okay. It was a experience of faith. It was finally something that we believe what we believe, not because we were taught. We believe what we believe, not because we grew up with it. We believed in Jesus because we experienced Him all throughout the journey. Jesus just became alive. Parang we got to experience who Jesus was. Praise God. Ka-amazing, ano? Ngan, an pinakamaupay ngadto nga part, bugto, is an iya kaniya, di ba, an time nga nagba-battle hi Katie han iya sakit na, "Lord, diri kita pwede maperde. Diri kita pwede, diri pwede nga mamatay hiya. Kay diri matuod an tawo nga ungod ka." Sometimes sugad talaga kita ito, ano. And lately, and pagkadto namon tarangnan, nagkaistorya kami ni Victor. Kasi, di ba, maaram man kita nga naka-experience hiya han death and loss ha iya life han iya papa. Ngan I witnessed hadto nga time through Love Waits. Nakadto ako and nakadto hiya gawas, mag-usahan la hiya. Tas, an gindaog ko hiya, nagtinangis la hiya. Kay diri niya naiintindihan an kun kay ano namatay iya papa, kay ano, may-ada man mga papa nga, or may-ada man kita iba nga mga ka-churchmates nga na-heal man an ira papa, naupay man. Tas ha iya nga part, waray. Kay kan Ate Shangshang. Di ba? May mga question nga sugad hito. And na-amaze ako an pagkadto namon Tarangnan na, an nababatian ko na ha iya an, huy! An nababatian ko na iya nga, Mi, ayun nga, ito sa Bikay. Grabe magta declaration han faith ha iya nga diri naman niya, diri naman niya mababalik an hinabo. Waray na kasi iya papa, pero ada pa iya mama. Ngan, grabe niya pag-strive para iya mama yana. Nga, bisan may nawara na dako nga part ha iya. Waray ito nakapagpa-stop ha iya para diri tumuod ngada kan Lord. And the same as true with what happened here, di ba? May-ada kita tulo nga naka-experience han loss ngadi han iya umangkon, hi Ate Jessa. Pero hiya pa iton mayakan ha imo nga, "Sis, still praise God." Kay may purpose ito kun kay ano nahinabo. And this message, bugto, dadad-on kita ha sitwasyon nga, what if kun an answer ni Lord is no? What if kun an gusto mo mahinabo, diri asya an gusto mahinabo ni Lord? And one thing that I have realized, bugto, that God redeems our pain by turning our deep wounds into deep healing for others. Ka-amazing, bugto, nga an miracle nga gusto nira mahinabo is maupay hi Katie. Pero an miracle ngayan nga hihimuon ini Lord is makita hiya ha mga tawo through hito nga ira ginpagdaanan. So, karuyag sidngon, bugto, bisan napatay hi Katie, diri sayang an iya pagkapatay. Kasi damo nga tawo an tumuod kan Lord. Damo nga mga tawo an nagkamay-ada faith ngada kan Lord. Na, bisan ano nga butang, bugto, waray makakapagpa-stop ha aton pagpadayon kan Lord. Because we have hope. Nga bisan mawara kita dinhi ha kalibutan, sure kita han aton kakadtuan. And right now, Father, right now, mga bugto, I hope it encourages us also nga bisan an answer ni Lord no, bisan kun an answer ni Lord is yes, praise God. Kun an answer ni Lord no, still praise God. So, yana, bugto, magkatukdo kita. And let's allow God, halo, nga ig-allow la naton na iya nga ipa-feel ha aton kun ano an iya gusto nga outcome ha imo situation yana. And let's praise God kun iga-answer man ni Lord an imo prayer or not. Let's praise God kun may mga broken hopes kita nga diri na talaga mahihimuan pamaagi yana kasi iba an gusto ni Lord mahinabo. Let's ask God for us to have that acceptable heart nga kun ano man an igkakaluob ni Lord, diri ini makakag-hinder ha aton to praise Him, to glorify His name, because no matter how dim, no matter how dark our situations are, God still God.